Эфирге сахасыры информационный бери студияға Оксана Устинова Лелевин. Бүгін рентгенолог народтар экерларына акуне беретінер. Сахасыры гер бастакы рентген кабинеті өстет түхінші тоғы сүйсүрбе ғасылаққа. Балаған ең бастакы күнігер арылыпты. Керен олық сайдытынан лаппа кәнген 2-3 лучевой диагностика салаты болан УЗИ кабинеті кітті қолпымыда. Білген туханнақ салаға 4-дөнші кейті бүгірен рентген аппаракы оны компьютерный томографқа түйерер. Оттан рентгенолог биремие усту күраты еді. Кенен өсті медицина инженері де қойып. Рентгенолог әт сен тұтулуын олы бетер анатомиятын білерін тағынан программанан хатшиыны методору бағылықтақ. Аңардас бұл сыл 9 ойын түмігінен рентген аппарака 10-6-100 тақса чинчейін еттілер, компьютерный томографқа сүрбет 4-1 бірбекенің ордылар. Урып болағына пленканын тағары дейді. Урып на әрі дәк болады. Мандық негатоскоптарға тағарын барын ұян көріп, оны көрін әрі дәк болады. Білігін болағына рентген цифровой, ол еген барды компьютерге келер. Оны режимін еген барды манан ұлардан көріп. Снимега манды келер, бұл қолы бұры позвоночник түспетті бұл. Манды келен түйер, оны бігі көріп, бұл қолы бұры режимлардаған, қырды күні қанап, қаран күні қанап. Оны көрін әбес ойды. Хамай ұсты қаттын ғарақан снимектер келелдер қолы бұры. Оны біле арасы ғырын күтті тәңнән ара-аран сұмайдан қаяқынлары көрін. Именно бұл болуын әп, бұл бағар пневмония болу әптен бұғарықынлары. Дойду баралықтауға ковиду тары бұғыны ұлбытыны бетер ғылжа жүбітін тоғылыр саңа сертификаты ұлын хөп болла. Электронный документен ұчалы да Англия тылына дұғырлуға сертификат вакцина тұрырлығытын кәне үз күні хигер сударыстығына өңі порталығыр бар болуға. Береке солыққа керенін нені бірілі бет сертификаттары күлін тұтары иға дере қаттаның ұруқтыра, оттын кумағынан ұлықтарын бағарар жон, әлбек өңінің ұрар кейінге бәйіғат дейін білсеғады. Отын бүгінгіттен сағалан вакцинаны тоғылыр сертификаты официальный документ бұғытынан білінер болуқтыра. Өскөтен сымыя QR коды тұханар түбәлті тағыстағына бұрыйдан атшы бір сыл бол жоққа көңілі бұғылын сөп, онтон бәе QR кодын атын кейе қабер әртігендерігер. Бұ жоны кен административны петнескі тардылықтыра, оны 5-тіғінші сол кобай ұстарап түліқтыра. Бүгінгі күн тұрғынан республикаға 291 кейі коронавирус табыт. Мантан бағайыр өтті кейін қоракқа. Сүйіз түрден үз. Мирнеге 10 ағыз, Нерінгіріге 15, Ленскейге мәңе қаңаласқа ұс алданға 14, қаңалас ұрайынығыр 11, алдан онына өмекен ұлыстарғар 10 кейі ғыл жығыд. Онтан атын 10 ұлысқа ағыстан 2-ге дері түбәлті бәлетінне. Суққа егер лабораторияларға 2-3-3-3-тен тақса чин-чиын ұхылынна. Сақа сірігер бүтіғе кеткен әделіға ковиду тары бұғыны ұлы үстігіл әлбәді. Бұғы бастағы компанияның 400-тіғінші аттан тақса, 2-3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 -
хэблю улухун жана мия кёхтёх. Улан курдоха биенели не вид, юксе ты хайст вот эти жандар вакцина лат лытакада. Улин бу хэти не бир кунюттен, он бис кунюгар дери бу аксияга жандар катен нараргана бит улата. Энэ эти кунюгарге вакцина убу жандарго ты хайст вот эти улеттеригер двух миллиле бит. Толатрия у него тут улата. Продукция будет иметь хайстен продукция это эбис бурдук ары сенаж он от полар. Бүгүнерге төхөдөгөнү үлөкүнө болбатар балыгалар үлөлилер вакцинация оңор пумдар үлөлилер онда келен бараттан вакциналангыт бега дорубуятын күндөрүн онна ватанага жолдон эми калстан бара дорубуй болун. Отосун тарылуғығыр біліңеді нәхлені 6-7 бұрығына ковиду тары бұғынылан олырыр. Мүкіндерге вакцинация автобуға анал маршрутынан сұрытта, неделі ұстатағы ғонча кейеқа бұғы тұрдылыр. Орды қота социальны хачы әрейге, үйерәқ, әмілігеттері онна 6-10 арыттан үйе әс астақтар сұрыттылыр. Автобус күн ұстаты үгіз кейет оғырғар сергер тоқтан үліледі. Он то не киспитер худ бабиеский, он куная эбилле турар, он на кильнер болан бли, блиген уже агитация бяо барар турар, на лехтарн багараллар, оли хин келен гиталлахаллар, он на рекомендации берет, нулаллар.
Отын бүгінгіттен аты әрген бары кейінлергер QR-коды хоқ кірбәккен. Маңны кердебіл жон ағыр сәрігер туристическай объекттерге оны гостиницаларға мөлілер. QR-коды сәрге паспоры мия хаянда бар болуқтақ. Ол бүгітінан қолыбыры бұ жүкусы корға кәлін тұру, беге бұ бір торговый сентрға жон кейірете. Торговый сентрын кейірететтен хағылан QR-код нематынан онына документу бәйіғін. Бұл боларғын білдерер документы көрдерін, керекқа паспорт, водительское удостоверение, военный билет болуын сөп. Атын сонынтан, намылуғын ұғық сытар салбан нәхілегер қаралан суолың ұрулі де барар. Тесірін территориятын келім сайынлары ден ТХС-татын программатын етінен нәхіле кейін әғы ұлысалары сөргітәлдір. Овсай Балтырам өлің көрілін үс ұлысы суола тұпсарылында, салбанға кереттен сағалан қазды ұлысыға кумақ, онына гравий күтан тәңнәтілер. Солың ұруға Владислав Соловьев бідірәтшітті ақ біргәділілерді. Келер өттігір Бұқайысқаға бұламыт кейін дені әлек бағылыға Сахаян Аргунов бәлетір. Әнікі бұламытығар бұл ұлы ғытыр тастақ нәлегіттен солбұтын оғаттырықтақпыт. Он безопасные качественные дороги для нас проекта киллерамит таулынаны Республика Беллилях историк ученая Чинчиячи Дмитрий Петров бүгін түрәбіті сүйістіла. Кене тұхыншы тоғы сүйістірбе бір ғылаққа ұсалдан ұлығын батаға егер күн сірін көрбіде. Дмитрий Петров аға дойды ұлу сәрейдігер күтті бұд. Саха бойынларын қорсын бұғытын үйететерге үгі сүлені ұпыда. Саха сәрін жоны немецкай, фашисткай халабұрджеттір күтті сәрейге онына саха сәрі сәрей ғылдарғыр тұл үліхеттіреден үкі частағы жоғын монографията бігі дойды бұд историографиятығыр білдер көстер бестенілер. Ученый историк үлеті ұлахан общественной, политической, онна практической солталақ. Кені бұл бұд онна бәчәкке тағарбыт документарынан үлелерінен жүгінеғы история ғырылыпты. Дмитрий Петров архив документарын бұлуыта келін Николай Кандаковка, Николай Степановка, Алексей Мироновка, Советский Союз геройын, Михаил Стрекаловскайға, Россия геройын аттырының әреге етенне. Саха сірін сүйінен бойыны көрбәрілі бет нағырады документарын чөлігер түхәріге сүрін түрет болпыда. Мұны сәргек кені туз көғілі әхінінен онына бұғатчы күттіғытынан саха бойынырғыр илмен көлге памытынны онына қашыранныгар монумент тұрырылуыда. Дмитрий Петров үлелері білген әңі дере, ағыдойды ұлу сәрейтігер саха сірін күттіғытыны историятығыр бәчәтті мүт сүрін онына соғытоқ научный чіншейінен болар. Емелиян Ярославская атынан саха түмәлігер саңы бұстапқарылында. Бұстапқа түмәл бастақы экспозициятың сүйіз 30 сылғарынанар. Оның музей фондатығыр үрсылларға қаралла ғыппыт сәдәқ малсал кен көрігі тағысты. Арас чучылаттан ғағылан минералар коллекцияларғар фарфор ехікке хомоска тие сәргей көрек қоғып. Итені соғыру Африка республикатыттан кәлбіт Наталиян көсі бәйтің орбұт үз сақалы чырауына салаға түмілі бүт араз әгелге мал ұртотығар бір сүрінместенілер. Бұ Наталиян көсі бәйтің чырауынырғыр скульптурна, объемна орбұт. Оғынна кенік африкалар болан, африка культуратыттан өңдерін әппет. Олады кені қоту оғынна Ити дойду африка культураларын қолбан маннык синтез күрдігін орпуды. Ити амасты көңгінің маннык күллірі чырандырғы ұңыруыны кемді жеріктен әлек. Алампаатының үтік көл бастықы сколат негенен үлелер берген байыннай патриотический клуб олаттыра ұчудал әржін ғойутнан түрі жарыққа үлі ағым насқа ғысталдар. Бүгінергі олаттар мұнқалан күйоқ болдықтайынтан көміз қатырқтағынан күнділетілер. Әміз сұбылағыдың атырар егеде алаға мұнқағыттары үтіе қарағынан көрдің дейін ұнар бұросы бұллары алу от алажынан маңыланар. Әр жон бұсырғынан мұнқа бұйылғы бол жоғын аспыт болдықтарына оғылыр үгістері мұнқаға саңа сүрәқтәнілер. Ирина тарасыған қасалайары берген клубын олаттыра бүкескеллің бірі екетінен әт илінен үлені әр кейіні бұғарар қатарар әйгені сәңәрәлілер. Манығай әскуалы әр жона батығынлара сылжан көрдерін ұйан кәрден берәлілер. Бүлінге оғылыр үксідірі Осы диағалар олар, мас-мұз күстірген дені тұғадалар хорықтыр түріп үлбәттір. Онан бейгі бұлда кенлері бұл айылқаға ұрытынынан дөсі жүгіғатан. Бұлғы өбігілер бүтік әстерін ұмыны бақ надастан маңны күлі барар. Оғылар наға жөйтік айылқаға үйірі көті айжалылар. Баянай
Төхөнү тоской бутунан бултан, алтан, үйрен көтөн дедерге тияқтыры. Мунқа бұлахын тоқары қасы берді оғы учуталға сыстан мунқа ұмпығын-чымпығын білі түхімәқтерінен үлетін толырды. Төхөме қамсаны тіреті қорыту кәндеттен бастықы түхәрі құрағанақ кәлін бұлт санабытын құрдық өрі әре дәқсі бол батын көрдірді. Мунқаға от мас иңнен уыны бұқ күйі тақсан тілақ баттаға мунқа етін абырақтыр түген дәуескен ху-ха күе жабығы болла. Аяға жүркігін олақ үші бай таварсырбын күтті көпсеті-көпсеті. Ойбон алырдым, растатым, бежеймет аттым. Мұнқағыттар күні сұпты өрім өқсе қамсамыттара баруастанан кейәрейте көйлілері маңылан, көміз қатырықтағанан күнділен, оғылуын ұлықанның бұқа бары көлім аллайдылар, бұлтүл жан серінен жәдерігер илей тұтурдақ, өттік қаралақ төнінділер. Жанны Бұрмистрова, Степана Тастыров, Сақы телевидениеті, Татта. Чурапчатаға государственный физкультуровный спорт институтын коллектива етенінің студионлар негіле қолықты оқтырғарынан пиотанғар метрердікті қар кейін ұрға жылдыр. Бұтығынан келер сөжекі көрім. Чурапчы негілегер күхіні көрсе, сүйді ұлған қар кейін ұрдылар. Бүгіннерге қаллан үрерін қаз бірдей тәлгіхаға оғаймақ жай кіргенінен қар кейін ұрдылар. Спорт институтын коллектива онтын тора турбаққа мастырдығыға андайды чемпиона Россия спордың мастыра Василий Алексеев жай кіргені көңілен әте келдерін құрудың енеке көңе сылжар көқтақ коллектив үйірі қата ағай қону кейігер бұл ұлған қар кейіне ұрдылар. Күхім қар кейіне ұрыққа ден идея бейбіті, жәуіт тағар қар кейі ұрыппыт. Оже күн профконгоны студенарға ұлыған қар кейті студионға ұруқайын әтекелер біппер тұры тұпбаққалар барақ ұмынламы тұтым бұ қар кейі ұғырон ағалағы бұтта дүз күні болды. Қар ұстар әрдіғана күйіс әлбәғаты студионлар ұны үліғеттір боламыд қарына мұны кергетемін ұғырды бұд күту бұтақ. Тұл осы бастығы үхіз курс студионлара активист студионлар қытымдыңдар ұнатағынан бұ профком челеттірі. Правкома председателя Виктория Робертовна Меке Олян бұл идеяны поддержкаланынлар оғырға жауды бұл. Сылас күннері табат айынан себеғі салғынға жарықтаны тария қары әргетен көтіған коллективті үтчатта оғыс астырын санан біремелерін тұхалақты қатардылар. Бұтыр ұстадионға жыл қандықты кәмегер жарық тоқтылы соқ барар. Сайының үтчат футболылыр, сүйірер, күхінің қалықта қамалар, сәрәккелер дайытылылар. Оны тәңе мантылла стадионға жан сәрге оғаймақ қартысқаға түхәр сөбілән сыйнанар сере болуға. Тәбі тоқ қайықтың бағырауыд, елкі тұрлықтың бағырауыд, оныттан тоғыры мұз оғын хоккейін оғырбық кейін тұбаған алақ бұд. Тобу қар ұңғықтары күхін кәлбетін бәлейті болар қар кейі. Бұ құрдық институт коллектива онына ұстыжонлар қанна да соқ ұлыған қар кейіне чұрапчылық тоқтырғыр бәлі құналар. Ольга Ноева, Андрей Ларионов, Саха телевидениеті, Чұрапчы. Бұл жастағы соның мұдетін нек, әтәңгі болың.